Республикӑра чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнӑ хыҫҫӑн пирӗн тӑрӑхра тинех ҫумӑр ҫуса пачӗ. Тахҫантанпа кӗтнӗ ҫумӑр савӑнтарнипе танах хӑш-пӗр районсене шар кӑтартрӗ. Кӑлтӑксене сирме 15 авариллӗ бригада тата 11 единица техника хутшӑннӑ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланине республика ертӳлӗхӗ сӑнасах тӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫӗрле, 30-мӗшӗнче ир енне Чӑваш Ен ҫине йӑтӑнса килнӗ ҫил-тӑвӑлпа аслатиллӗ ҫумӑр темиҫе яла тустарнӑ. Ҫурт-йӗре сиенлетнӗ, ҫутӑсӑр хӑварнӑ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакансем тӑвӑл вӑйне хӑйсем куҫӗпе курса ӗненнӗ. Пӗр каҫра ялти 20 ытла хуҫалӑх шар курнӑ. Ҫӗрле 11-те картишӗнче темӗскер шаплатнине илтрӗмӗр те тухса пӑхрӑмӑр, ҫакӑн пек выртать. Ҫумӑр ҫӑвать, тӳрех хуралтӑ тӑррине улӑхса кайрӑмӑр, брезент витме тытӑнтӑмӑр, ҫутӑ ҫуккӑ. Телефон ҫуттисемпе кӑна нушалана-нушалана виткелерӗмӗр. Ҫӗрле пӗрреччен нушалантӑмӑр. Тӑршшӗ 7, сарлакӑшӗ 4 метр, 28 тӑваткал метр крыша ҫуккӑ. Питӗ вӑйлӑ ҫиллӗ ҫумӑр пулчӗ. Нумай сиен кӳчӗ ҫак ҫанталӑк пӑтӑрмахӗ пирӗн халӑха. Ак Победа хуҫалӑхӑн хапхисене ремонт тӑваҫҫӗ, ҫынсен чӳречисене кӑларса пӑрахнӑ, хуралтӑ тӑррисене, пӳрт тӑррисене ишсе антарнӑ. Шутсӑр хӑрушӑ каҫ пулчӗ. Ҫил-тӑвӑл вӑхӑтӗнче республикипе 13 йывӑҫ ӳкнине палӑртнӑ. Шупашкарти Ленин проспектӗнче те самай пысӑк йывӑҫ хуҫӑлнӑ. Хӳмене ватса антарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пӗтӗмпе Чӑваш Енри 31 ял тӑрӑхӗнче 4000 уйрӑм ҫурт нумай хваттерлӗ, 7 ҫурт ҫутӑсӑр юлнӑ. Ҫапла 7000 ҫыннӑн вӑхӑтлӑх тӗттӗмре лармалла пулса тухнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫӗрле 14 муниципалитетри 46 ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан 13 000 ҫын ҫутӑсӑр юлнӑ. Авариллӗ служба ӗҫченӗсем ҫитменлӗхсене каҫ валли пӗтернӗ. Ҫиҫӗм ҫапнипе Канаш, Йӗпреҫ, Муркаш районӗсенче 3 пушар тухнӑ.